Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tıraş köpüğünden slime yapacağız. Bir önceki videomuzda da diğer videolarımızda da bu tutkalı kullanmıştık arkadaşlar. Bunun dibinde birazcık kaldı. Bugün bunun hepsini kullanacağız. İlk önce tutkalımızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Bu kabı da artık bir şey yaparız belki, bilmiyorum. Biz şeffaf tutkal kullandık. Siz normalde kullanabilirsiniz. İçine şimdi su katıyorum. Birazcık daha su katıyorum. Şimdi gıda boyası katıyoruz, bir damla. Yeter. Gıda boyası arkadaşlar isteğe bağlı. İsterseniz katmayabilirsiniz siz. Böyle çok güzel bir renk oldu arkadaşlar. Şimdi buna burada gördüğünüz tıraş köpüğünü sıkacağız. Sıkabilirsem. Biraz daha çalkalayalım. Bu kadar yeterli. Uy, çok güzel oldu. Arkadaşlar rengi çok güzel oldu gerçekten. Şimdi boraksin suyumuzu katıyoruz. Tamam. Şu an tutkalın dibinde kalanları döktük. Şimdi çok azıcık bir boraks döktüm. Ve arkadaşlar direkt katlaştı. Ve bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Biraz daha boraks dökelim. Evet arkadaşlar, slime'ımız bu şekilde oldu.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.